queremos dedicar este tema, uno de los temas consentidos de los hermanos Zanga Supertavo en esta gran ocasión, pero esta noche queremos dedicar este número corregido y aumentado en esta gran ocasión, mi compadre Cargocho, por supuesto. Vamos a dedicar este tema, uno de los temas, uno de los éxitos a la manera de los hermanos Zanga Supertavo en esta gran ocasión. Cumbia, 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 cumbia. Vamos a bailar, damas y caballeros. El tema se llama Bombo y Maracas. Vamos a bailar. Venga el sabor, venga el sabor. Ahí. Cumbia, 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 cumbia. Cumbia, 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 cumbia. Ándale, bailamos. Es el bombo y maracas. Bombo. Oye, qué sabor, qué sabor, qué sabor. Bombo y maracas. Oye, en especial para el staff técnico, todo mi cuerpo técnico. Cumbia, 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 cumbia. Esta noche, mi compadre Muñeco Mix, para Pani, para la familia Almazán. Cumbia, cumbia, cumbia. Ándale, Uriel. Oye, qué sabor, qué sabor. Ritmo de cumbia. Ajá. Ahí. Cumbia. Venga el sabor, venga el sabor, venga el sabor. Esta noche. Ándale, José Luis. Échale al pastel. Venga los sabores. Ahí. Cumbia, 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 cumbia. Venga el sabor. Ese para el Choco. El señor Samperio. Un saludo. Venga el sabor. Cumbia. Cumbia, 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 cumbia. Esta noche, videofilmaciones el abuelo. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¡Sabe! Esta noche, 15º aniversario Cumbia, de la señorita Kaylee. cumbia, cumbia, cumbia. Vamos a bailar. Vamos a gozar.
Y en especial para la señora Belén. Para la familia Sanpeño. Bombo. Bombo y maracas. Ahí. Esta noche para mi esposa, para el Inge, ya se va. El travieso de la Ciudad de México. Super Tabú. Ok, damas y caballeros, hasta ahí con este número.